Wénten cerita sujati saking Cakepan Suciné, indik manusané kaukum olih Sang Hyang Tunggal. Risampuné manusané punika ngajeng wohan sané katombang olih Sang Hyang Tunggal, raris Sang Hyang Tunggal rauh ring Taman Éden. Ritatkala manusané mirengin klesegan pamargin Sang Hyang Tunggalé, raris ipun sareng kalih nyilibang raga. Irika raris Sang Hyang Tunggal masabda, "Ih Adam, dijaké cening?" Raris Adam matur sakadi puniki, "Titiang nyilibang raga, sawiréh titiang takut krana déwék titiangé malalung." Raris Sang Hyang Tunggal malih masabda, "Nyén ngorahin cening malalung? Adaké cening ngajeng buahé ané nira tombang ento?" Raris Adam matur, "Anaké istri sané IRatu genahang ring sisin titiangé, ipun sané nguéhin titiang wohané punika. Raris titiang nunas." Raris Sang Hyang Tunggal masabda ring anaké istri punika, "Ngudiang cening malaksana buka kéto?" Anaké istri punika raris matur ring Sang Hyang Tunggal, "I lelipi sané wénten ring tamané puniki, ia mobabin titiang, raris titiang nunas wohané punika." Krana mobabin manusa, Sang Hyang Tunggal raris mastu i lelipi, "Iba kapastu dadi beburon ané paling nista uling saluirin beburoné. Sentanan anaké luh ené bakal ngencak tendas ibané. Lan iba bakal ngenyagang tunggak batis sentanan anaké luh ento." Kénten pada Sang Hyang Tunggal masabda ring anaké istri punika sakadi puniki, "Ritatkala cening beling, liu sajan pakéweh ceningé, lan nyakit cening nglekadang pianak. Tur cening bakal kakuasain olih kurenan ceningé." Kénten pada ring anaké lanang, Sang Hyang Tunggal masabda sakadi puniki, "Uling jani tanahé kapastu, krana cening nungkasin titah nirané. Cening bakal kéweh ngalih pangupa jiwa. Krana tanahé ené bakal ngasilang bet lan ketket. Mapeluh cening ngalih dedaaran, kanti cening mabalik buin dadi tanah. Krana uli tanah cening kakardi." Irika raris Sang Hyang Tunggal makarya panganggo malakar aji kulit beburon, kawéhin ring manusané. Raris Sang Hyang Tunggal nundung manusané saking tamané punika. Lan Ida mréntahang malaékaté mangda nyaga margi nuju tamané punika. Mangdané manusané nénten mawali mrika jagi ngalap wohan punyan kayu kahidupan, sané ngicén urip salami-laminé.